Kristu Nazareth. Tuqhubheleyo namandla onke. Siyabonga ba umnyango oshwele wona basongena endlini ibizwa ngegama lakho. Sesilapha Thixo ke. Sizodla etafuleni. Balapha kunye nathi. Cepha thina uzabande wena. Singenise ekhazini likaYesu sibiyele kuzo zonke izinto siyathandaza. Themba lethu sinayo inqwelo sinayo wewe themba lethu zokuseka ungahambi into zonke. Egameni lenkosi Yesu Kristu Nazareth. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Xolisa lento ndiphungayo. Bethulane icinga izinto. Uthengena begalele into pha. Ngoku lanto bemane igalela yiyo le. Yilanto. Kumxube nje lo benangenxa ye voice yam. Njengoba besithilo namhlanje ndiyoqhabuka ndikwa Shoprite Ncuthu. Idibana ndiye chemist ndiziqobelenza umntwana esikolweni. So ndithathe into eziphambi kwami ezingophaqa. Kanti zezecala elinye. So ndavela ndanxiba. So ndaqhuba umntwana esikolweni wethu. Ndizohleka ndamdropa nje then boy. Ndahamba ndamdropa. Xa ndigqiba udropa yena wanqoba hayi man. Masendithenga into zengcela ngoku apha ekhemist same time camera. Nawo ngena ka Shoprite. Xa ndiyophatha athi. Yini Thixo? Yo, dinje kanti. Amen. Ngoba ndiyacinga ba abantu bathi hey, ilanto afika bayisela lo ilanto leya. Lanto imthethisa kakhulu. Ilanto ayiseleyo akhondo ngumxube nje ehloko zami lungasela nambani nawathana abantu outside. Mxube nje bethuna. Mxube nje awunanto bendiyicinga. Into yabantu kaloku pha kumerijinini ngexesha nandimi uThixo endisebenzisa kwakusithiwa le tawuli yami nebenzini. Kodwa umnqumeni ubukhe wanithi ngala tawuli. Nizawuvela niwe nonke ubukhe wathi apha. Ivela niwe nonke nebenzini ngala tawuli yalantwana. So yaba ngebangondi bengumuntu ohlenje yazigadi ba ayiwanda lena into abantu bazawuthini ayiwanda. Amen. Senziwe hlobo zami namhlanje izono zami usaxolelwe kusekuhle kusemnandi uhamba noYesu iphethe kahle qha ngiyandivimba nendibiza kanti niswe xa nijayiva nizivisa kamandi andibizi nindiqhotsa apha emotweni xa hasuka nje nidlala ngamo singaphinde niyenze lo niyenzileni vele omso ningenise nisacula kamandi kujayivwa ningangeniswe uaneliswe osweleyo hasuka engaphinde niphakamise ngalonto. Sangathi bhayi isixeko lomfundisi. Aneliswe oswe. Aneliswe asuka phakamisa abangalonto. Thini Thixo sabazathini ngecawu ela siyavuselelwa apha. Kuthiwa ndiza emvuselelo. Ndithi ngivibe yasemvuselelo. Chini hayi ni right ndimorong. Hlobo zami ndiyabulisa sasenziwe zona zami uzixolele. You know. Ithi iBhayibhile vuyani enkosini. Ndiyaphinda ndithenza njani? Lelo sibizelwe kuyo luvuyo. Sibizelwe into yobana insindiso sivuye. Qha uvuyo lusigathi uba ingaba uvuyo lo asiphumanga naye enkosini. Otherwise sibizelwe uba masizovuya. Yebo asibizelwe uba sibe sikejama sendlokuthandaza. Hlobo zam. Hayi. Sibizelwe uvuya. That's the why I was saying this way. Ufuneka uyonwabele insindiso. You know. Ndikenthethe kwenye indawo. Ndithi. Uyabona sisi. Ndoqala ubuke wawo uthi trouser. Ndoqala nje wakwakhe. Ndoqala nje wakwakhe uthi bhuluku.
ucabanga behle lapha nje uyithayimile bro ubakendawa okay yakwazi ne timing mamela cho amen wake weva ngevikile kuthiwa ufoshini yamazi ufoshini ayesho yamazi ufoshini ukhona befish huko amoya uba uphi ukhona uthengisa impahla zoba hello ufoshini uthengisa impahla zobani zikhona impahla zabantu abangodada pha amaphinde ngene yabonakala bawufoshini wanemazi zikhona impahla zomama kafoshini zikhona ezodada are you sure azikho ne siyavumelana linye ma complaint li one ezaphatha siphasa zobani ezabhlukwe siphasa zoba hello akalocho me ezabhlukwe siphasa zoba andika lokusithi umuntu ongumama kabelanga inxiba impahla umuntu ongubani cha eziphathe sobakiyo andel Lord direcangwayo andel Lord cha you know sibethwa kuku kufunda iBhayibheli sifunde ecangwayo and as a result uba ungcwele uba sicimba famba ungcwele ufuna kubeka na ujoli uba ungcwele si-categorize ngokuthandana uthi bava abasisi bathi ibhedi yami nesifonqo uba sinomqobe ngempala uzokutshintsha ibhedi hlisela ngobolo bedam nesifonqo nalandela sifonqo bedam tshintsha ibhedi akurayithanga lokhu ibhedi nesifonqo uzakwenzela umqolo sifana njengoba sokuthandazela ukho right kanti kaphile lapho unesifonqo tshintsha ibhedi uba nebhedi nesifonqo ayithi loo nto usindisiwe ayithi uphila ngcwele ndingwasemonti manivile ngicela phandle iindaba zenu lwasemongolapha usekhayelitsha kwakaloku nje but angiphila ngcwele ibhedi angilani nesifonqo andiphathaphatha ndithindathitha kanti umntu uzithengele umatshini omnye ongathindathithwa angaphathaphathwayo wa-explode ematshini ngaphakathi boom umbane phathaphatha ndithindathinda omnye ubhutule simthandayo kanti yena uthanda nodadewabo kami makoneni every time eshumela nimi makoneni imessage yakhe one kanti unyanisile nyani nakami ekoneni njengathi sonke basothiwa singqele esikoneni nje yena kami makoneni unyanisile eyakhe lapha endlini yeah ezulwini anthunywa ngaloo nto uThixo ndiyazidwabela nje ndiyazidwa anthunywa ngaloo nto uThixo cha kumandi ukusindiswa uyabona ukusindiswa because imani ihlobo zam niziphixe sima noba
ayo massage umzimba phathwa ngaba yedeni phathwa ngaba yedeni sibe muscle siqine esithenqi phathwa ngaba yedeni ngomzalwane aphathwa ba bazalwane. Enjoy salvation. If there are things zokwenza salvation enjoy it to the fullest. Amen. Salvation yinto yoku-enjoy. Oh my God. Ndithi kumthembu zandiza. Ndithi zandiza apha mthembu andiza. Ngoku sendleleni ezayo ndithi mani mthembu le bhasi yalapha eKapa inendawo ekhwela phezulu ibomvu ayikihamba apha. Uthi ewe thethi inqumla apha ijika. Ndithi ewe ndiyazibona ngoku ndihamba ngala bhasi. Uyahleka umnyusisi. Ngazombiza ngegama. Uyahleka. Uthi ndithi ndathi phakathi ndawo ndifuna le ijikeleza yonke indawo ndizawuthanda ukutya xa ndilambileyo kodwa ewe le izajika uke phaa ufumane lo fish and chips usuke phaa uthini xa ufika phaa uzafika kwenye indawo ukhwela ibhoti laa boat ihambe yojika kwenye indawo phaa phakathi emanzini xa sijonge ezantsi nazi inja zolwandle nina ibukela xa idlulayo nantso ngenye imini yaguga ngenye imini zivise kamnandi njenguthatha bakho ongathanda umnikelo ndinjema unganikeli nje imali yakho sayidla uzawufa sijole nabantwana bakho asijole nabo because sifuna imali yabo okanye sifuna bona sifuna le mali wena uyishiyileyo sidle unobenani ingoqo igcina uthena ngoku sendacinga enye into yomnikelo mandiyeke futhi umnikelo mandiyeke mangatheni umnikelo angathethi ngawo ndiyeke umnikelo. Amen. Kodwa hlobo zami into endinayo manje namhlanje izinto bobumnandi boku-enjoya isalvation. And sithe izolo sathi abantu your neighbors apha noba ungam-invite ufika apha kube kanye abona uba andinawulunga uyayibona nje ngena nje ayibona uba ayanawulunga kwaba bantu banje nyani shem bethena abantu bakaThixo nyani shem uyababona nje uyabona shem ayikho into ngesosono kwakuthiwa ne-makeup uson makeup is a sin. Makeup ufake makeup into zaba yedeni ufake makeup yima ndixele unkosikazi wami uyayithanda makeup unkosikazi wami umakeup la sisivo la sisi ndiyoripota kwenye ibandla labantu abadala mamam ndiyoripota mama kwibandla labantu abadala ndiyoba ngumfundisi ndiyoqala ngumfundisi khona unkosikazi wayo makeup wafakwa kodwa ispray wamehlale wathiwa amashiya wafaka amazipho kwale ebusuku ndithe nqaro ebusuku andikhobe lo sisi uyahambe nge-headboard la mazipho awabuhlungu agqityofakelo uyawadoncula. Ndibuza yintoni sisi uthi uThixo kum aba bantu ndiya kubo abazondiva futhi abazokuva nawe myeni wam ngoba ndenze le nto ndiyenzileyo ngaba bantu badala bona bazokuva otherwise wona wakho wrong. Xa ingxaki ngaba bantu yakuba ileveli yabo bakholelwa kumcimbi onjena abazokuva bangafa nomyeni akho ngoba bazawubona untoni.
bazabona intondoni bangakufa bangamthanda umyeni wakho. Susa ezi zinto uye kukuthambisa ivasilina. Ndaqoma ngosazithutha imali kana ngikhona. Azithutha yena mna ndakhona. Yeah. Uthi kum yemyanam intondoni right ndijonga nkosikazi. Ithi iBhayibhile uThixo uzityhile kuthi ngomoya. Naxa ezityhile ngomoya wakhe kuthi ne, which means akazityhili kum, utyhila kumntu omamkeleyo emongcwele awuxela uba this is right and this is wrong. Because bangaba ucelwe ndim uba i-right wrong uzayincinza. Sorry uzayiba. Zayiba John, zayiba. Flama ingwathana nawathi hayi rongo le. Moya ngcono yakuxelwa nokufisha kuthentele. Khabe urhuqa nako tata. Khabe urhuqa nako. As long as engakathethi khabe urhuqa nako. Andizothi mafisha lona susoze. Ufana kwi-couples andithathi mna ndithi intondoni yenza into afunwa ngumntu wakho. Umfuzi ubhengu wabuza uba umfazi ontondoni ibhlukwe. Uthi umfuzi ubhengu xa iphendula uthi andingendawo kunto eyenzeke emzini womntu. Ndiphenda kwinto abana ipartner yakho ifuna ntoni. Because if uphutha kakholwa uthi nkosikazi ndandikuthanda ngokuya wawunxiba ijini. Hayi andizokwazi mna ecaweni ntontoni ecaweni. Athi nkosikazi ndiyakukhumbula. Hayi ecaweni yo 3 months down the line bomama ngicela imithandazo. Uyisho kwenza lento umyeni wakho ayifu. Yashisa ni njengoko into ezithubanishile. Niyashisa ni kungekho nto bamanisiwe nishise nje. Hayi man, hayi nina, hayi man. Bani bahla yamthanda umuntu omhlamani mna. Fasa into yakhe inxiba duru, fasa into yakhe ibenhle unxiba yona uzive. Uzive unxiba into yakho ube na-confident uzive kwedini. Uthi unkosikazi uleqwa ngabanye mama emadomazi uthi abantu ngoko uthi bamleqa uthi bafike kuye bathi emntanam siva kuthiwa ngumnqumeni. Uthi unkosikazi bathi lo mnqumeni ngumfundisi intoni ku. Uthi unkosikazi ndithi hayi ngumyeni wam. Bathi uhlala njani endlini nomntu onje. Uthi unkosikazi phaa endlini ngumyeni wam ngutata wabantwana bam akayiyo lona imbonise ezintetheni phaa endlini ngumyeni wam. Because phaa endlini ngumyeni. Namhlanje bendileqelanga namhlanje ndenze iload ze-washing namhlanje. Ndithethe inyani kuKristu andixoke. Ndenze washing namhlanje ndiyoneke ndiyothule phinde ndiyoneke enye phinde ndilinde zome ziya phinde ndiyoneke enye. Phaa endlini ngumtata ndiyindoda kasisikhoni. Andiyonceku phaa andithethi izilwimi phaa. Umyeni womntu. Andiniyeke nini andibona uba nikhona. Enjoy isalvation.
enjoy. Zivele ku-salvation. I-enjoye. Lo muntu obonayo uqonda Thixo noma ngathiwa lento ensindiswa yikho kodwa kuyadlalwa angihlelanga because lapha xa kunothiwa khona i-chance engeke ngatsiba ndibaleke no ndihle lapha because ndiyayi-enjoya. Yayazi intombi zam lento ngofanele ngakubiza ngegama ngokuyandihlupha sendibize ngafuthi sayazi intombi zam eKhayelitsha yaseKhayelitsha ziyacaca emhlanganweni qomba Thixo ndithi jonga ukuthi kwakulingo dide mina kum ube emhlanganweni jambisela fika ukuthi iqoko xa uzawuthi dadini qomba Thixo yami tanam Mntwanam funa bona abanye yaseKhayelitsha le ntombi. Yes. Noma khona mntwana bam. Hamba lo way man. Mntwana bam. Ndiyabaxelela. Ndina makeup sigade. Suthenga makeup ishele sibhatyini. Funa xa sukuhaka sithi. Andithunywa ngaphandle ibiza la brand. Ndibeba ndi-advertise. My wife, professional makeup artist. Yes. So that's why I don't disaster. That's not all my friends. Oh, because I'm the one who I'm busy. I'm going to be busy. Since I was starting to pull limits. Just tell me to meet them. Good to have you again. Kunga chikuphumi nwela bezweni. Ingakaki umthungu ba idityaniswe phina iyazixela ibindala haqi intloko ufakele fresh naxa inxiba iwivi jonga iwivi yakho intle but itride mayingaswabani tride mayivume ubuthi iwuzithi Hi! Sugar! You don't know sasela nokuthatha kwazelaphi. Bendibona iqhiya yakho mba. Nokuthatha. No, kama sam no. Bayayazi ndayithatha. Ilokha nami yokuqala eKapa iBrucombos. Athi umntana awuyazi tathera wena. Ndindayaka afika umbi. Uqala ikhathi umbi ungacaci noba uyintoni. Wena umbi ngafika umbi. Ngaqamba ungaba mhlesi ukuthi ubuphangele emakitchen uziyekele ngohlobo uziyekele ngalo. Ngothuka namhlanje liprincipal. Hey, wakasibona ivesi. Masibona ivesi. Sikhabaza, nyani man. Ngibona santo ukuthi ngasinyuka. Kukwistep seKhayelitsha, kukwistep senyukayo. Ikhwaya xa inyuka. Esa singcothi, sinehili. Ukhonye ngokundimbona uthenge ihili. Inentambo lapha phakathi kwethu. Inentambo ihili yakhe yabotshwa. Ihili black ekhwaya. Ndithi mntanam kodini. Ithi ndiyasibuka ntombi zam. Haya sinxibe iwathi. Xa sinyuke ngekhwaya sinewathi. Niwekhwere ngewathi. Ungazi noba kuloo mama lufeca kwakhe noba nguye na ubetha ngawathi. Umbane sehamba ngokuba iwathi yamcontrola phahla ngahambayo. Kanti kwathina zantombi zine-high heels ziyaqoqosheka. Xa sinxibe i-high heels sinesitamakini sesinyuka phaa sisuka. Yini Thixo inkonzo yethu. Yini Thixo kaphila.
Ndizabalapha ngecawe. Andizothetha ngewetshi, ndinxibe iwetshi zini. Nee-platform. Ithi platform laa ikhadi sengezazithembe ze-platform. Hayi, soka. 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 Oh moyingcwele, ndithetha ngobani? Ndithetha ngobani? Ndinixelela inyani hlobo zam, ndinixelela inyani. Fama abantu bayibone intsindiso, bayijonge kuthi, bayibawele, bayibone abantu intsindiso, bayibawele. Singali sinothixo omkhulu. You know bazalwane, you know. Enye izinto eyabangela uba ndibathanda abantu abanithi nabahle nguYesu. Kwani enye into abantu bathanda abantu abanithi nabahle nguYesu. uYesu i-underwear yakhe. Funda iBhayibhile mama. uYesu i-underwear yakhe. Ithi iBhayibhile benza ngayo amaqashiso. Yathi i-underwear kaYesu mdaka, igcwele igazi, but wonke umuntu wayifuna. What they food kwaqala makwenziwa amadayisi. Yabona kudlalwa amadayisi kwenziwa iqashiso ephume nayo yakhe, because wonke umuntu wayifuna. Njani kwathi igcwele igazi? Lona mbangela ba ndimthanda umuntu oclean, hayi ngoba ndimthanda ungacleananga, kwandimthanda umuntu oclean. Ekuhlaleni kumemonti yayazi ehlale monti phofu ngonti qabela lapha eKhayelitsha ndinento ethandwa ngamaphara. Yandivamela? Ndithandwa ngamaphara. Elinye ndawathatha entwana zimane ndidlula esitratweni ndesifikela mane ndidlula esitratweni ntwana phaa emonti mane ndidlula esitratweni ndazithatha entwana ndazibiza. Machita nihlala phi? Hayi time mahlala endaweni ethile. Machita nihlala nabantu banotata. No, xa bephuma endlini bashela injani ivumba elinjani. Olunguskazi akusanuki. Bekho bani lapha akusanuki. Ndandifaka ispray fresh naso bombuza loo nto. Ispray fresh. Ndabathatha moyingcwele. Ndabathanda. Ndahamba nabo. Ndabe ndikwikomiti ka-Back to God e-region. Zonke izinto zikhontrolwa ndim. Ndiqhuba epha e-region yethu ke sine-mini truck phaa ye-Hyundai H1. Ndihamba ngayo. Sawulanda intente, sawumisa intente. Ndakhwela nje ndintente. Sahamba juu. Sabheka eKing Convention Center. Solayisha intente. Sathula intente. Bathe ngobona besalayishayo. Enye yakwazi uqhuba kanti kuso. Ngoku besalayishayo. Ndashela ndiyophuma apha e-ofisini ndaphuma. Uyabuya xa bafuna ubona esi-office. Nako benjalo bangena manje. Bangena. Bashiye njani ivumbi e-ofisini. Wafona umsisi. Phaa kwaba phaa. Wafona. Wathi ufundise uhamba njani abantu abanjani? Ndathi ngafutheke. Ubumbano lizolo. Ungubani namhlanje? Hayi ngobani bakaThixo. uYesu akazange abafele. Ndiqonda khalishe ifoni yami. Agqiba sathutha. Xa sigqiba kwamisa intente ndabhatala kabasebenzi betente. Ndiqonda fonela amalungu ethini. Bazalwane kukho abazalwane obendihamba nabo bona bebethutha nothutha bamisile bathethile ndingabanika malini kodwa ndamnqumile uyabona wena uba mabanike imali ndaqomba yokutsho ukuba uyabona wena uba mabanike malini. Ndabona uba mandibanike imali ndabanika nabo imali le ndiyibona uba mandibanike yona. Xa ndigqiba ndathi ithi xa mandininika apha nantsi yakho time inkosi ndathi ndithatha imoto sahamba songena kwindawo ekwa-Big Daddy's. Ndafika phaa mem
ndathenga roll on sepha ntoni abathengela zonke izinto jo fake intweni ndathi nansi yakho ipaseli nansi yakho asihambeni safika endlini afika unyanam ndathi boy wadedi ndathi masikini wardrobe nami phela sithenge izinto sadiliza wardrobe safaka ndathi ngiyabona ezinye izinxibule ngoku impahla senizithathe niyozitshisa isibakhe ndanibona makudini niphilela abamdaka ndimnani. Guess what? Kanti le incinci yenze umbane, yenze electrical engineering, le yenze mechanical engineering, iyakhanda iyadriver le ndaba uSiyabulela, may his soul rest in peace. Usayi kanti iyakhanda le yona kanti yenza umbane. Intente itubing ngentente yenziwa nguNdura, wayenza uNdura itubing ngentente, wasitsala umbane uNdura wayenza wayitubisha iphara. Usiyabulela wayefundisa abantu phambi kokuhlaleni selithembe ehlelo ufundisa abantu uqhuba edrive imoto zabantu abanye abakhaphi baze Kapa. Oh my God, isalvation abantu bayibawe mntanami asweleka xa esweleka ndazovuswa qonqonqo time intoni majethi utasayo iswelekile ndaphinde nokusweleka ndaphinde nomtasayo qombilanga ntshona emini umntanami uswelekile. Ndathi baphi kuphi kodwa iziphunza ngathi maseleni imoto sahamba sawutsho kwabo xa siyakodwa noba bakhe utatakhe wayengeva engakwazi uthetha mama wabo wabhubha. Xa sifika ndachaza wathi udadewabo omnye kuzawuthiwani umfundisi wabuza kumntu wabo ndayiqonda kakhulu zayingqozela ndaya unkosikazi ndathi mfazi ndicela undiphe imali ndingcwaba uSiyabulela. Cela mphendoni ndingcwaba uSiyabulela indi ekuhlaleni ba umfundisi ulahlelwe ngesidumbu sikaSiyabulela. Abahlali bambaphakama kodini onoteksi babeza nekhesi zedrink ndifuna imali omama bokuhlala ndithi iqokeleni inhleba ninayo ndiyosiyothenga into eniyifunayo nansi ibhaki yam sawuhambeni siyothenga. Sathi xa sithenga inyama walilinde bokaSiyabulela wathi ufuna uxeba le nyama ibomvu ngale siyawuthiwa engcwabeni kaSiyabulela. Yabithe ikhazini yakhe kudala time nje uSiyabulela makwenza ayithi elipolisa kudala uTasema makwenza ayithi benza mfaka ezintweni zami namakhondo nayo ndamngcwaba umntanami. Qangeleka back to court kwakushumayela into ende ekuthiwa ngubhilili Siyabulela kwakushumayela uSiyabulela ku-MC Ndlovu secretary ka back to court. Abantu ngabangathixo hayi lethu yosipingela bhetere kunendisi ndiyashumayela ndishumayela masihambeni sengu 1 John chapter 3 ndishumayela kodwa hlobo zikaMsindisi kanincedeni mani ake sincedeni hlobo zami ake sincedeni hlobo zami ake sincedeni hlobo zami ake sincedeni ake sincedeni simveze kakuhle uThixo. 1 John chapter 3 verse 1 and 2 simveze kakuhle ubani asincedeni hlobo zami inhlizweni yami nasengqondweni yami ukuveza ukaThixo kakuhle. Abantu bethu siyabarecruiter siyabashumayeza abamabeze enkonzweni siyathini yonke lento siyayenza hlobo zami kodwa uThixo masimvezeni kakuhle abantwini. Message yami ithi prophesy over your life. Baba ngandivu banthina message yami namhlanje ithi prophesy over your life. 1 John chapter 3 verse 1 and 2. Yes ma'am. Bonani uthando olungaka asenzele lona uyise. Olulokuba sibizwe ngokuba singabantwana bakaThixo. Ngenxa yoko ihlabathi alisazi thina ngokuba lingamazanga yethu. Inkosi ma'am. Bawo lizilo ucela selenjewuthi amen. Ithi iBhayibheli bonane uthando olungaka olokuba thina sibizwe ngoba singabantwana bakabani. Noba ngabe isimo siyavuma noba ngabe isimo asivumi wena ungumntana kabani.
ikhona imeko apho ubona khona uqonda hayi kodwa le yobani le into efana yenziwa ngobani mina andiqualify mandenze wonke umuntu osindiswe ngumntana kabani bazalwane kaThixo. Na xa umuntu ezalwa nguThixo ke ngoku lo muntu uyintoni? Class xa umuntu ezalwa nguThixo uyintoni na? Umthixo. Go start. Now kunezinto njengoba senzile singabantwana bakabani kusininzi nathi abakuthi kubuthixo singuThixo or wana ke for wana uThixwana thina abakuthi ngoba sizalwa nguThixo. Babe sona imfene bezazimfene babe sona zinkomo bezazintoni zinkomo bakho salwa nguThixo siyilela uThixo ayiyo. Now, if uThixo wadala ngezwi, ne? That means that's nothing. Ezekiel 37. Ezekiel 37, verse 1 to 5. Wandibeka entilini phakathi yona ke izele ngamathambo wandidlulisa kuwo wandijikelezisa ngenxa zonke yabona ebemaninzi kakhulu entilini leyo yabona ebeselomile kakhulu wathi ke kum nyana womntu uThixo ejilandoda waphuma nam uYehova ndikumoya wadesa ugqiba uphuma nam wandibeka entilini iBhayibhile iwachaza uba amathambo la yayingamathambo antoni kodwa uthi iBhayibhile yayingamathambo amile ithi ku-The Message Bible dry bones they were bleached by the sun. Wandibeka uThixo wazagqiba wathi nyana womntu msambe mem yeah. Ngathi Nkosi Yehova kwazi wena. Nkosi lento ndibuza yona impendulo yayikuwe. Nkosi Yehova kwazi wena uba le meko izawulunga ayizolunga mna Thixo ndiyazi kodwa umuntu oyaziyo nguwe. Siqhubezele tshomi yam. Wathi kum profeta phezu kwala profeta nyana womntu thetha phezu kwala mathambo nanga amathambo nyana womntu kodwa wena nyana womntu lilungelo lakho eloba wena uthethe ngoba uzalwa ndim ungumntanam nam ndathetha ndalweni ngoku ndinika wena ilungelo lokuthi kwasi simo wena uthethe. Prophesy over your life. Uthi kuwo mathambo ndini liveni ilizwi likaYehova. Itsho iNkosi Yehova kula mathambo ukuthi siyabona ndingenisa ukuvesi bani tshomi ngoku? Verse 5. Yeah. Niyakuphila ke. Ndicela ndijonge kum. Tsho kum ne. Tsho. Funda tshomi sihle. Hlala. Verse 6. Ndiyakunifaka. Ayizabandi mavile ku7. Ndaprofeta ngoko bendiwisela Benza njani? Ojuesegi that prophet ngoko bendiwisele umthetho wabakho isandi ngakuprofeta. as I was prophesying there came a rattling noise
ndisaprofetha kwabakhona isandi. Umuntu wasemasiphumelele ndizothi kuwe profetha phezu kwempilo yakho. Awudingi muntu bathi kudingeka wena okobana uthethe nemeko yakho. IBhayibhile, as I was prophesying, there comes a rattling noise in every tambo lehashaze lethambeni lalo. Nanko kuhashaza asondelelana amathambo. Ithambo lasondela kwithambo lalo. Ndakhangela nanko kukho imisipha kuwo. Ithi iBhayibhile ndisaprofetha kwabakhona ingxolo. Jesus. Uthixo kuma abantu abaninzi. Abantu abaninzi bajikiswe ingxolo. Bathi bebeseprofetha. Ndiva mama. Athe bekade sela umntanakho. Esela. Manje wangena umvangeli ngene enxilini. Uyaprofetha. Wangena umvangeli. Uthi Thixo umvusele namhlanje bisusu. Ndibona indlela angena ngayo. Ngelo xesha unxilini. Awuthethe isimo. Uyaprofetha over isimo. Awuthethi lento uyibonayo. Uyaprofetha phezu kwalento uyibonayo. Wena uthetha lento uyifunayo phezu kwalo uyibonayo. Ithi iBhayibhile wathi saprofetha kwabakhona ukurhashaza kwamathambo. Uthi kwakuba abantu abaninzi bajika into zabo sesifikile, bajikiswa ingxolo. Kanti ingxolo yamathambo ichaza izinto zizawulunga. Xa kukhona ingxolo, don't give up. Yofane sobuyumva kubekeka waliyachaza ukuthi imeko iyalunga. Kangahlangana amathambo kungakhange kube khona ingxolo, kube khona ingxolo kanti amathambo ayahlangana. Prophesy over your life. Jesus. Kalala. Nkosiyami. Mamela. Imeko yoxelela imeko yakho. Ifuna ukwazi ngathi mthetho bawo. Ungabi nangqondo apha engqondweni yakho. Then kuzaba lula ukuxelela imeko lento wena uyifunayo. Ngoba xa ungena ngqondo engqondweni yakho uthi kumnyama, uthi kumhlophe. Those around you, but I am seeing the report. Pause and see and prophesying. I'm telling the situation. Can I testify? We asked Manumkam. So I've been a spanking. There's no Muzurana. So I'm not away for a spanking. So, Omong Kaleruti. Say, come again. What before I have status? Saki, Abagoni. So, we have status. Can was cast. I'm for the chauffeur. He had a spilling up by go on and show the side. We are pick up. Chauffeur.
Ya kwi-status kankosikazi, khawuleza. Khawuye noma nguwe sisi. Ungenagama. Kwi-status kankosikazi, khawuleza. Sinisho mntanami uthotho ucela i-status sakho. Ngiyawutshatha nje ucela bezinye. Ngoba khona kwakungeni namangqina apha endlini, afika amangqina ephethe i-briefcase siyizele kanti ngamangqina kaYehova. Okangena umntana. Uhamba njani, yapasa, yafeyila? Yes, yiza fethu. Sokala fethu, sofile i-status sakhe chomi yami. Status. Zonga isingakuyifona miyaka isaba mntana. Sofikile. I-status sakhe iyakuye kwi-status sakho, iyakusakhe sakho. Eyifukani ifoni zakho ziphathwa ngabanye abantu. Ifoni zabantu bangathanda ukucimba zezizami. Ngifuna Yesu. Yo idatha. Nkosi yami. Iza mntana ngiza. Izofunda sisi. Ngifunda lawala. Jimlo yangibona muslimlo ne. Sepulpit ngibona. Yashumayela. Fundi uthini nkosikazi wami lobhala. Uyakubonisa iziqwenga uThixo walomfana, ungaze ucinge uyamazi futhi ungamdeleli. uThixo owayesiyekisa izinto zethu sizithanda. Mandithule wafaka emoji kethuleyo. 100% behind you, chap, till Jesus come. Unkosikazi wami ne. Uthela sakhe. Ngoba sayekisa izinto uThixo saphila ngoba ethe uThixo nizawuphila ngokuprofeta phezu kwento esifunayo. Nanseyila ke. Funda le ndimlo yashumayela. Thixo womyeni wa. Nangoku senguThixo. Amen. Now ubungqina bami ke nabo boba njengoba singaphangeli nje unkosikazi wami respects my God. Why unkosikazi wami emhlonipha uThixo wami? It is because silali ngekho ndithi ndilinde nkosikazi ndiye kuThixo ndiyoyifuna ndizawubuya nayo. Anendiyive masiphumelele. Ndithi ndilinde nkosikazi ndiya kuThixo ndizawubuya nayo. Ndihambe ndiyoyifuna kuThixo sasa ikhali phone ithi nqinqinqi phone. Hey, Language it's not a beggar. Go and ask them, they will tell you. Tuphila kuprofeta ayikho izinto ndiyazifuna kodwa ndiyazixelela ukuthi Thixo ndinika le Thixo ndithetha le ibe khona hayi ngoba mna nditheni ndamkela lo Yesu nawe mem umamkeleyo thomi yam. But the problem yaba mna ndiyayazi okobithe iBhayibhile prophesy over your life, prophesy over your situation, prophesy over everything ayo ikalele. Ntombi zami zontathu elocalini ngabe ngumfundisi se-applicant ndikhonza kulo local. Safika intombi zami sithathu ukuthi safika eza ntombi athi 30 That sidinga ungatshati sifuna amadoda 30 nyandi kuKristu onxuthi bathi sifuna utshata kanti bekudala azocela uyoqala ngihamba ngicela isibili yeza kum lingacelwanga dosana mfutshana yeza kum yathi 30 ndithi kutheni manje ngacela Daddy asimcelanga uThixo uba mawucele simcelele andithi uDidi linda uzawucela akuba kubikho dana yazocela
Luke chapter 1 verse 37 uthi there is nothing that God cannot do. There is nothing impossible with God. Ayikho into engena kwenzeka kuThixo. Ngixelele uThixo. Ngixelele. Thunywe lonto khona namhlanje. Ukuthi prophesy. Tell the situation. Suwarisheka xa kwingxolo. Athi ngexesha ukuthi kumvangeli angena namhlanje icango elikhaba. Hayi kodwa Thixo akazange adalikabe wethe emandleni othandaza uphele uswabula kanti njengoba bekhaba icango nje belikhaba kokugqibela. Ebelikhaba kokugqibela ngoba uprofetile ndizakutsho namhlanje masipho ukuthi prophesy over your life. Prophesy. Sufuna umfundisi, sufuna itsunami, sufuna umprofeti. Now inikiwe. Tell the situation. Tell it. Tell it. Tell it. Intombi yami nomntana uThixo uthi kusasa ndivuka uthi kum usibabala umithi ndithi nkosikazi uthi uThixo usibabala umithi xa litshona ilanga lethu kuze abanye abantwana babendle bayangqunga babiza unkosikazi bambiza unkosikazi athi unkosikazi into nani nizocela usibabala umithi bavela abalila bathi ewe mama uthi umyena ungixelele kusasa ubabala umithi Thixo ungixelele andikho bhetere nganto mema uvile sithando sam andikho bhetere sisandibheteranga ndiyafana nawe ndamkele uYesu njengawe bathi ndiyamnika ithuba ndiyamnika into banathethe ndiyathetha nam naye kuyathethwa mama uyandiva mama uyandiva sithando sam kuyathethwa mxelele uThixo uba wena ufuna ntoni mxelele God is your father. Uthi uYesu xa sithandaza mazitata wethu osemazulwini uThixo ngutata wethu kukuba simxelele uThixo basifuna ntoni simxelele oyini bantu basemaziphumelele simxelele mxelele wengathi inzima ingathi ayinakwenzeka mxelele ngoba ingathi into engathi ayinaphumelela sisiwam mxelele sisi mxelele ufuna ntoni mxelele khona kwazenza mxelele mna ndimxela intombi yam izabheka emoti igqibile ubhala izabheka emoti ngebhasi ndithi umntana mandifuna hambe ngebhasi ndifuna fly emzulwana wam behamba ngebhasi duduze ebhasini ubusuku bomzulwana ndifuna fly Thixo imali ngisibo nayo kodwa Thixo mntana ndifuna fly kumala nayo ndithetha inyani kuKristu wandixoka following day kwathi nqinqi efowunini yam yangena imali ndabhukhela umntana wam iflight wabhabha nomzukulwana wam ndixela inyani mxelele suba ngathi uThixo uzawudikwa akazodikwa uThixo mxelele ufuna ntoni mxelele sudino kumxela mxelele ufuna ntoni be honest suthetha ongayifuniyo sumlungiselela sukwenza ingweyi the message come na message Bible andifundele ndawana kanti prepare ku the message Bible Matthew chapter 6 Matthew chapter 6 ukhona ngamfumana the message Bible ngamfumana chona ngamfumana message show me please Matthew chapter 6 dinalonto ngenxa ixesha mhlawumbe ndinganithandazela ngomso okanye okay ndizabona apha exesheni mhlawumbe chapter 6 kude message ne chapter 6 kafuna verse 7. The world is full of so-called prayer warriors who are prayer ignorant. They are full of form. Oh yeah, the show you make couch kapinda uhlule pha okay can bole ke chona ndingayibamba ifoni yakho okay iba let's go let's
ina Jonas this kaloku message vela verse 7 to verse 13 yena kungaba nguverse bana this is your father funda le mntana ngiqulathele shuma liquthu lami because I don't want to manendaba zophinda ndiphathe le nto enza thembu khangele mina senza ngiphathe iquthu nendaba. This is your father you are dealing with. Mamela phinda sis. This is your father you are dealing with. uYesu fuza abafundi bakuthandaza uthi thini tata wethu sema usolweni. Now uthi uYesu this is your father you are dealing with. Utata wena nditshana yes. And he knows better than what you know. He knows better than what you want. Lento ifunayo uthi uyazi ngcono kunawe. Now akwasidingo soma uthi ndikali yaphi kodwa ufuna ipere umkalele ndikali ipere Thixo. Basabe sis. With a God like this loving you, you can pray very simply like this: Our Father in heaven. Reveal who you are. Shaka phambana uthi ndizamuveza le ndima yoba uThixo ngutatako. Naxa uprofeta ucela yena lento wena uyifunayo and ucela 1 ucela uThixo lento uyifunayo 2 ucela imeko lento wena uyitheni. Ukhula unkosikazi ka brother kankosikazi wami ukhuluma koti ke wakulo nkosikazi siseyisa asinamali ndithi masambe mfazi ipetrol ndiyayibona bencinci masambe sisadrive nje 70 kilometers sishiyeke no 110 kilometers ipetrol ivele light ukuthi ipetrol light emotweni sisenza udrive ndithi kuThixo bamba le petrol asinayo imali oyetha ingakilingi iphele esithubeni uba iphele esithubeni noThixo uzakuhlazeka. Ndithetha inyani kuKristu nxothi sahamba songena enkomane sihamba ngalo reserve wepetrol uThixo wayibamba ipheli wangithele lezi zinto hlobo sami ndenzela uba nina seniyazi uba ayikho into ongamxeleli yona uThixo. Ndithi petrol nale yemoto petrol yemoto xelela uThixo noma ngumyeni noba ngumntwana noba ifamily ixelele ucela imeko ucela uThixo uzawubona izawulunga. Usathana ufuna sithi khulubembe yo yini Thixo kaBhengu yini Thixo usathana ufuna sithi khulubembe uThixo ready for usenzela. Nivile hlobo zami qhubile ke kodwa indaba isibemba wena uyixelele imeko indaba esekubemba imeko uyixelele ukuthi le meko ndikuyo ndiphakathi kwayo ndiyohlukana nayo. Tell the situation. Tell the situation. Power to tell the situation. Unawo amandla okuyixelela imeko alapha kuwe. uThixo wadala kungekho nto yabakhona into. Nawe kwimeko le ungathetha imeko izilungele. Ukulunga kwemeko yakho kusekubemba wena uthethe. Ndiyayazi le nto bazalwane ndithetha ngayo. Kukho ababhalileyo, kukho abafonayo, kukhona abaluthotho abafonayo abathi mfundisi ndabamba into othetha ndisemgidini ngenye imini kwenye indawo kuzomnye umama kum uthi mfundisi awusandikhumbuli. Ndithi ewe mama ndisakukhumbula inyani. Uthi ndingulo owayeze nonyanami izobona xa siphuma phandle. Uthi yebo la moto. Ndithi ewe mama. Uthi imoto kanyanami lo wami. Ndithi wayetheni unyanakho senemoto? Uthi unyanami wayengaphilanga wena etshaya drugs wena wathi mandithethe uzawuba right. Ndathi manza uzanaye na uthethe mfundisi kodwa nami zawuthetha. Ndathi thetha. Amen. Uthi mfundisi awutandithethile unyanami waba right wabuyela esikolweni. Ngoku unyanami uthenge la moto
ngoba kuyathethwa abantu bangasiphumeleli. Kuyathethwa nemeko, kuthethwa nayo imeko ingenhlanga, uthethe nemeko. Sokuwariseka ingxolo. Mama uDavid uYehova udeka isithebe phambi kwababandezeli. Akadeki uYehova nababandezeli bengekho. Uyabalinda bathi come close to you so that bathi noma bakugqibile kanti uThixo ufuna udlisele. Thetha lento ifunayo. Prophesy over your situation. Prophesy. Tell the situation. Nobe imeko ayivumi ithele ithi icela imeko izawulunga. Ithi iBhayibhile amathambo adibana. Kanti kumkhosi lo walamathambo awuyazi le meko uyicalelayo uba yakunceda entweni ngomso. Sicela ibandla limenyanga mthandazi. Ngutatakho lodilishanayo. Utatakho. Oh, yima. Uthixo ngicelindo apha. Ukuthi ngolwesine bring sick people. Olwesine ne nize nabantu abagulayo. It is going to be a healing night on Thursday. Bring the sick. Ubangaba lo ugulayo akakwazi uphakama ne uze lento yakhe. Sibona hlobo zami. Ubangakwazi uphakama ebhedini. Andithethi ngomuntu ongafuni. Ubangakwazi uphakama ebhedini uze lento yakhe. Ngolwesine nizazethela inkonzo andithethi kwanto. Sayanqaba indabeni because ixesha elininzi fanithandazela. Kodwa namhlanje uthi phezu kwempilo yakho, thetha phezu kwemeko yakho, thetha ixelele imeko, xelele le meko kulunga kwayo. Akudingi mfundisi, akudingi prayer partner, akudingi ntoni, kodwa kudinga wena ukuba wena uyixelele. Ayifuna nyinto but ifuna wena ukuthi uyixelele ukuthi imeko ndiyaprofeta phezu kwempilo yakho. Andiyazi imeko ofuna uprofeta phezu kwayo. Andiyazi imeko ethi njengoba uvala amehlo nje sithandaza ethileke kuwe ethi Thixo nansi imeko cela uprofeta phezu kwale meko. It might be hard, kodwa akho nto imnqabelayo uThixo. Selaba imeko ngathi ayinakwenzeka, akho nto imnqabelayo uThixo. Wena vuma ngawo uZuthixo kwazi uzukiseka. Ithi incwadi kaJohn chapter 14 verse 13 ithi nantoni icela igama lanza yenza ukuze azukiswe uThixo, azukiswe uThixo ngonyana. Xa uThixo yenze into yenze luzuko lwakhe. I don't have enough time to chile ngokwama inini idliwe ndingo. Etha nje ndiyazikhweba ndathi Thixo ndithethe kakhulu kodwa moyingcwele angeke ndivale ithuba utyhila ku lokuthi bakhona abantu bathi Nkosi ndicela amandla okuprofeta. Kudala ndithetha, kudala ndithandaza phezu kwale meko, kodwa ngoku ndicela amandla okuprofeta. Kanti le meko udinga uba ndiprofete kuyo. Ewe udinga uba uprofete. Hallelujah. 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 Ayidingi into ezininzi, idinga uba uprofete, idinga uba uyixelele. Xa uprofeta awuthi bawethu onamandla onke yisewe Nkosi yethu Jesu Kristu ndiyathanda. No. Uyezekile wathi mathambo ndini liveni ilizwi kaYehova. Ithi iBhayibhile amathambo ahlangana because ngutata wakho lo uthetha naye uyazi ngcono into uyifunayo. Imeko uyayixelela, awucengi Thixo, awenzi izingweyi, awenzi into zitayile zokuxela uThixo into uyifunayo, but akuxela uThixo into uyifunayo. Ngiyacela kule mizuzu nami emibini kwalo kaniphe mani
Noko ikabithi la half past. Because bandithi okanye lo ndinguyelo Thixo. Ndicela amandla oprofeta phezu kwale meko. Cela uze apha ndithandazele. Yeah. God bless you. God bless you. No.